500 taong biyaya. Salamat, Panginoon, sa iyong punla. Misyong kaloob sa aming puso, aming sarili ay aming handog, laging tapat at laging tugon, naririto handa kami, Panginoon. Kami hahayo sa iba't ibang dako, hatid ang iyong salita at paglilingkod. Inang Maria ang siyang gabay nami't lugod, lalaganap alab ng iyong misyon. 500 taong biyaya. Salamat, Panginoon, sa iyong punla. Misyong kaloob sa aming puso, aming sarili ay aming handog, laging tapat at laging tugon, naririto handa kami, Panginoon. Ang mga kaloob na aming alay sa mundo, katarungan, kabanalan, kapayapaan. Sa senyal na ito maniniwala ang mundo, pagmamahal namin sa bawat tao. 500 taong biyaya. Salamat, salamat, Panginoon. 500 taong biyaya. Salamat, Panginoon, sa iyong punla. Misyong kaloob sa aming puso. Aming sarili ay aming handog, laging tapat at laging tugon, naririto handa kami, Panginoon. Naririto handa kami, Panginoon. Stand before the grand horizon. 500 years of faith, grateful today. We bear the gift of mission. Totally yours, we give ourselves, faithfully yours until the end. To your mission, Lord, we give our yes. Oh, where the sun rises above the hills, share the word and serve those who are in need. Let the morning star accompany your way. give ourselves, faithfully yours until the end. To your mission, Lord, we give our hands. To your mission, Lord, to your mission, we give our King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ginung Jesus, atyu ke pu ngeni keti, ban makiabeng magmasusi king liturhiya ning misa, anting pakibat king kekayung panagkat. Daptan yu iti anting kapigaganakan kanaku. Salamat pu, Ginu, king pamikatagun samban da ka kaniting paralan. Salamat pu king pamananam king kanakung pusu ing grasyang pagdulapan ing kekong presensya karing sablang makatipun ngeni king banal mung amanu at king tinape at alak. Dinatang ku pu ngeni daralan ing kanakung kasalpantayanan, maging ku pu sanang makabuklat kaisipan king malumane mung dapat. Ibuklat yu pu ing kanakung kaisipan king banal mung amanu at pakiramdaman iti anting personal a panagkat. Tatas ko pu keka ding sablang pamangailangan ku, amanu, tula, at kasakitan. Manigapu ku pu king kekong saup at grasya, Ginu, ban maging kung mas mayap pang tau. Pakiramdaman yu pu ing kanakung panalangin kaniting misa. Tanggapan yu pu anting maina kung hain at ibayu yu pu kapamilatan ning kekong upaya. At king oras ning maging katawan at daya me ing tinape ampon alak, Ginu, saupan yu ku sanang ibayu ke ing sarili ku. Pupurian, parangalan, at sasamban da ko pu king mabilug kung pangatau. Atyu ku pu ngeni keti king mal mung arapan, kambe ning tula, at sayang makirake king banal mung dulang. Ya nasa. Mayap a gatpanapun pu kekatamu ngan. For the thanksgiving and intentions of the following together with their families: Pablo and Reynalda Giao, Cons and Bless Apinwar, Kenneth and Annie Tambukon, Jonel and Cherry Dakutanan, Felix and Ellie Dizon, Jimmy Dizon, Peli Hiyamisu, Yoli Churukubo, Patricia Ikoma, Joan Pusuku, Judy Simeon, Cortez family, Romana Ocampo, Lilibet Ocampo, Rodolfo, Ria, and Sheila Cuenco, Melvin and Queenie Biray, Eddie and Concha Malig, Francisca Gilas, Nicolas Gilas, Adolfo Garcia, Ana Marie Garcia, Irma Tamayo, Baisel Bortongan, Almario and Sikat family, Aurora Domingo, Francisco Domingo Jr., Rosel Freddy Froilan, Fritz Ross Domingo, Elena Castro, Irene Cruz, Roy and Remy Between, Rodolfo, Ria and Sheila Cuenco, Aurora Turla, Narding and Teresing Bautista, Rosario Gasa, Marison Marukut, Edwin and Cheryl Pineda Santiago family, Dionisio and Rodolfo Cuenco, Manuel Epifania, Doc Mike, Lisa Marvin, Cherry Liangco, Juanito, Aime, John John, Jolly, Javier, Melchor, Clarita, Ryan, Mau, Victor and Bensi David, Melay and Bong Danan, Melody and Mike Mendoza, Santiago Tantenco, Joe Tantenco, April Grace David, Eric Deutz, Santiago family, Pangan family. For the special intentions of Patricia Gonzalez, Ethan David, Nicole David, Reina Angelit Halili, Ralph Gabriel and Ralph Gian Sapnu, Romnico and Erlinda Halili, Magtuloy family, Marita and Lito Pauli, Dennis Kayanan, Alfredo and Alice Kayanan, John Alfred Kayanan, April John Marini Kayanan, Anika and Aliana Kayanan, Minerva Bisda, Concepcion Charmaine, Carissa Marie Bisda, Ronilo and Jennifer Bisda, Cecilia Cruz, Junior and Jonah Cancio, JR and Jonah Cancio, Conchita Angeles, James Owen David, Rolando and Catherine Sebastian, Jerby and Ireland Sikat, Franz Aldrin, Nina Arian, Neil Joshua, George and Pat Torres, Joseph and Mary Hazel and EJ Valentino, Joseph Emilu, Ethan D. Giamoco, Mike, Melody Gabriel and Micaela Young, Jesse and Kathy Rodriguez, Jade, Charm, Junjun and MJ, Eliezer Erickson, Edmond Ramos, Brian Datu, Paul Wadman, Boyet Roderick, Rexen David, Jason and JR Chua, Kanoha and Bernard Sibog, Roselyn May, JJ Shermaine, Mark, Jenny and Sky Between, Arcel and Sangrila Gilas, Francilin Gilas, Wilfredo and Mercedes Castro, Rico, Jeff, Ann, Bray and CJ David, Dante and Lani Serrano, Ricardo and Alma Bitug, Leynar Bitug, Christine Buan, Kevin and Pam David, Kens and Kay David, Mercy and Lito David, Edgardo Gasa, Corazon Marukut, Maricon Nabuda, John Vincent and Joanna Thea, Maria P. Garcia, Francel Tiope, Diomar, Aldrin, Paul and Marcelina Santos, Ador and Glenda Valencia, Bong and Katrina Lagman, Pinas Mendoza, Florencia Di Malanta, George and Ruth Simeon, Marcial Simeon, Glenmar and Evelyn Mendoza, Lito and Edel Pintor, Boy and Aning Tongol, Edson and Aisa Lumanog, Erica Lumanog, Romeo Lumanog, Kenny Kayanan, Marjerel Kayanan, Jerwin and Joanna Maris Regorosa, Jaylin and Rit Malig, JC and Jomar Sadi, Kenneth and Mary Joy Sandigan, Randel and Princess Williams, Karen Ocampo, Jocelyn Eroso, Ched Alfonso, Permoyansa, Alvin David, safe trip, Angelita Mores, JC De Los Santos, Ruth Ann and Leo Chris Manlutak. For the speedy recovery of Estrelita Soriano, Domingo Sharon, Wenceslao Canonero, Zenaida Magpayo, Juliet Mercado, Lita Manarang, Priscilla Aguilar, Luciano Aguiluz, Nancy Furigay, Herminio and Eric Mañalak, Marcel Cuenco, Orit of Staines, Leonila Wenceslay, Jordana Massetti, Kate Villa, Ervin John Musngi, Joseph Gozum, Princess Serrano, Henedina Bituin, Apung Justa Guanlao, Clarita Nuki, Alfonso Nuki, Santiago Tayag, Bart Lim, Beata Canonero, Venedita Amante, Ines Torres, Jesus Tayag, Joel Tubig, Ines Gozum, Joy Espino, Cirilo Cuenco, Purificacion Gozum, Sita David, Marta Sevilla, Lai Salas, Joel Guanlao, Tom Laksamana, Bonifacio Malib, Glenda Ocampo, Ace Torres, Consuelo Mendoza, Telma Rodriguez, Fe Vitanga, Gloria Felipe, Crisanto Ducut, Felix Dizon, Danilo Dizon, Ven and Victor Lagman, Linda and Pedro David, Florencio Lozano, Lota Salenga, Helen Romero, Francel Santiago, Ernesto Mendoza, Dominga Barbo, Melinda Sambili, Angelina Nicolas, Desmond Malik, Jobert Gozum, Paul Christian Pineda, Richie Rivera, Connie Esguerra, Ising Romero, Annalisa Vitug, Marcela Gamboa, Vicente and Juanita Regala, Catalina David, Romeo Manabat, Marcelo Dato Jr., Irene Kiambao, Sitang Santiago, Randolph Iray, Jen Ferrer, Edgar Garcia, Lisa Matias, Presentacion Calma, Lina Angeles, Maria Lourdes Cuenco, Kenneth Coghill, Lara Cortez, Catherine Reyes, Ricky Lusong, Maribel and Yano San Juan, Silvestre Cortez, Amado Ramos, Olivet Pavilion, Romeo Cancio, Eufrasia Valencia, Esther Nakpil, Gil Burdeus, Cristina Pardo, Froilan and Ivy Dizon, Jeremy and Daisy Jose, Mary Claire Ocampo, Eji Tantenco, Francis Kiambao, Jomar and Minerva Kiambao, Reynaldo Regala, Aurora Teng, Arian May Tolentino, Eliseo and Laura Medina, Johnson Paul and John Patrick Pasion, Leo and Bel Sicharing, Frederick Castro, Marian David, Rol and Greg Betwin, Milagros Betwin, Vicente and Juanita Regala, Cherry Cruz, John Carlo Pagkaliwagan, Bert Angeles, Rosalina Laksamana, Elizabeth Laksamana, Christina David, Anita Nulud, Renato Vitug, Among Rey de la Cruz, Anthony Castro, Alfredo Kayanan, Teodoro Macaspac, Manuel Bustamante, Salve Honorata Briones, Jun Dimalanta, Marian Dimalanta, Tita Lumanog, Remedios Bautista, Epifania Liangco, Melchor David, Jaime Ton John John and Renato David, Francis Gilbert Mahia, Uliana Parico. For the eternal repose of the souls of Oscar, Teodora, Victoria, Euleo, Carolina, Rico, Abraham, Violeta, Christopher, Gadi, Para pu karing kaladua ra ri Roy Bagang, Cesar Bagang, Felino, Pasensia, Monico, Peter, Remedios, Lorna, Noemi, Teodora, Jose, Angela, Salvador, Pablo, Alexander, Belen, Silverio, Romeo, Valentino, Jose Kayanan, Sally, Juanita, Lorenzo, Rodolfo, Levilito, Lain, Honorio, Eduardo, Antonio, Adolfo, Glenn, Romer, Erwin, Romer Senior, Felisa, Marcial, Glenn, Romer, Dolores, Salvina, Cesar, Camila, Angel, Aubrey, Gloria, Julio Cesar, Nicolas, Apolonio, Herminia, Pablo, Herminihilda, Victoria, Felipe, Marivic, Perfecto, Elena, Orlando, Eduardo, Mercedes, Susan, Josefina, Corazon, Rosita, Mirna, Romana, Rosalina, Villamor Junior, Susan, Dominga, Leonardo, Alejandro, Limbun, Kun, Rosenda, Boy, Canlas, Paulina, Patricia, Among Jose Giao, Doctor Bienvenido, Melanio, Felicidad, Florentino, Antonio, Belen, Flora, Victoria, Leonila, Constancio, Quintin Senior, Belenciana, Quintin Junior, Froilan, Roberto, Cristeta, Medalia, Hamilcar, Rene, Rosario, Amparo, Angel, Pedro, Cecilia, Roberto, Alfredo Senior, Maria Catalina Senior, Milagros, Cristeta, Ireneo, Luz, Susana, Jacinto Junior, Ernesto, Guadalupe, Raimundo, Maxima, Primo, Lucia, Mario, Roxanne, Archie, Nico, Francisco Senior, Teresita, Alfredo Senior, Benita, Pacifico, Jerry, Alice, Francisco, Fernando, Randy, Charlie, Rafi, Carlo, Raquel, Abel Senior at Junior, Rosita, Sotero, Rolena, Nicolas, Apolonia, Herminia, Pablo, Herminihilda, Victoria, Felipe, Marivic, Perfecto, Elena, Orlando, Eduardo, Mercedes, Antonio, Aurea, Gloria, Rosalio, Arsenia, Magdalena, Angelina, Ernesto, Gertrudes, Celedonio, Cesar, Rogelio, Oscar, Angela, Francesca, Precious Angel, Ruben, Jerome, Julian, Maria, Jose Senior, Isabel, Simeon, Lauriana, Heidi, Tito, Lourdes, Bernardo, Hayden, Leonila, Rolando, Angela, Conchita, Rodolfo, Riel, Rosario, Florencio, Eunea, Julian, Miguel, Maria, Juliana, Monsignor Damaso, Hinco, Mariano, Escolastica, Jesus, Emerenciana, Jose, Apolonia, Angel, Among Jess, Mariano, Miguel, Pasensia, Ernie, John King, Corazon, Jerry, Cora, Noring, Humbilina, Pido, Ronnie, Jesse, Apung Popong, Dominga, Ernesto, Milagros, Pedro, Catalina, Zoilo, Gregorio, Mylene, Magdalena, Berta, Marivic, Irene, Edna, Maxima, Lizelle, Niño, Bienvenido Senior at Junior, Juanita, Nicolasa, Salome, Salvador, Carmelita, David, Eduardo, Carmelito, Prudencio, Damasa, Cosme, Marcelina, Carmelita, Noel, Takeshi, Nestor, Zenaida, Hilarion, Cristina, Roberto, Kenneth, John, Olivia, David, Francisco, Soriano, Ernesto, Lourdes Huco, ampo i Candelaria. Ating sablang kaladua king purgatoryo, lalung-lalu na detang alang makaganaka karela. Tahimik tamu pu, anting pamagsadya king banal a misa. King lagyu na ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu manatili kekayu ngan. At keka antimurin. Kaluguran kung kapatad, ganakan la saguli ring kekatamung kasalanan, manyad pakalulu king Dios, ba tang maging karapat-dapat midaun kaniting banal a misa. Yagkas ta pu miyagnanagnan ing kapanisian, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita, ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilanman Birhen, karing sablang anghel ampong santos, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata sana king bie alang angga. Amen. Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, ing lugud a yaluk mu parating mimigit king maragul diling pamipasiag ning makataung kapagnasan, uling maygit kang maula king kekaming pangatau. Panimunan me ing balang pamisip mi, ing balang pamagmalasakit ning bie mi, ban ding angganan ning kekaming kainan at kapintasan, mipampanan la king panimanman ning kekang ligaya. Iti aduan mi king lagyu nang Jesus a Ginu mi. Amen. Amen. Pamamasang ibat king sulat karing Hebreo. Kapatad, ganakan yu ing kekayung milabas karing aldo reta, kaybat yung miyaslaganan king sala ning Dios, dakal kayu kasakitan a delanan. Makanyan man, menatili kayung tapat. Maralas, mepalmura kayu at mengatampalasan king publiku. At karing aliwa namang aldo, mekirame kayu karing kayabe yung dinalan king anti kanyan. Demayan yu la king kasakitan da ring mengasukul, at inyang ing sablang pibandian yu mesamsam, tinggap yung matula. Pablasang balu yu king atin pang pibandian a lalung mayap at alang kayangganan. Inya, e yu painan ing lub yu, uling ing tetagan a lub, magdalang maragul a yablas. Kailangan ing mibata kayu, ban atuparan yu ing kaburian ning Dios, at kamtan ing keyang pangaku, uling kasulatan sasabian na, king saguli mung penandit, miras ne itang mipangakung datang, e na malambat datang ne. Ing taung pinili ku, mie ya agpang king kasalpantayanan na. Dapot, nung painggulut ya, e ku tumula keya. Dapot e tamu kabilang karing painggulut at mengapahamak. Bagkus, kabilang tamu karing sasalpantaya king Dios a mangaligtas. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Ing pung pakibat tamu, ing kaligtasan ding makatuliran king Ginu manibatan. Ing kaligtasan da ring makatuliran king Ginu manibatan. Magtiwala ka king Ginu at dapat kang mayap, ban payapa kang manuknangan king labuad. King Ginu panintunan ing tula a buri mu at keyang pagkalub, kapagnasan ning kekang pusu pakibat. Ing kaligtasan da ring makatuliran king Ginu manibatan. Ipagkatiwala mu ing bie mu king Ginu, manalig ka keya at saupan na ka. Pakit nang maslag ing kayapan mu at ing kekang katuliran anti ing aldo ning kaugtuan. Pakibat. Ing kaligtasan da ring makatuliran king Ginu manibatan. Ing Ginu yang mimingat king paglakad ning tau, at ing keyang gagawan tutula ya ing Ginu. Nung mitakid ya, makanyan man e ya miragsa, uling ing Ginu ya ing keya mimingat. Pakibat. Ing kaligtasan da ring makatuliran king Ginu manibatan. Ing kaligtasan ding taung matulid king Ginu manibatan, ya ing karelang santungan king oras ning kaligaligan. Saupan na la ning Ginu at iligtas, ikabus na la karing gamat ding taung marawak, uling ing Ginu ya ing pagsantungan da. Pakibat. Ing kaligtasan da ring makatuliran king Ginu manibatan. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Marco. Ligaya keka, O Ginu. King panaun a ita, nganang Jesus, ing kayarian na ning Dios apakiwangis me king metung a sasalbag bini king kayang asikan. Kaybat nang daraptan itang sadya na nang gagawan aldo-aldo, sibut ya at lumabung ing bini, e na kamalayan nung makananu. Ing gabun yang balang pasibut at babie bunga king tanaman. Muna lunto ya ing bulung, kaybat ing buku, at kaybat ing pamaglaban ning bunga. Potang ing bunga matua ne, palutan neng agad ning menanaman, uling miras na ing pamamupul. Kaisanu ya pa malyaring pakiwangis ing kayarian na ning Dios? Ngana ning kinutang Jesus, nanung talimhaga ing gamitan tamu ban iti ailarawan? Kawangis ne ning metung a butul mustasa, ing pekamalating dili karing sablang bini, a kinua na ning metung a tau at tenam na king gabun. Dapot kabud mitanam ya iti at tinubu, maging pekamaragul yang dili karing sablang gule. Mikakasanga yang mangaragul, uli na nita, makapanyale la ring ayup karing sanga na. Menaral ya i Jesus karing tau king kapamilatan ding dakal a talimhagang kawangis dareti, agpang king abut dang intindian. E ya menaral karela a e na mo sa ginamit talimhaga. Dapot neng ala neng kayabe nune mu ring kayang alagad, pepalino na karela ing kabaldugan ning talimhaga. Ing mayap a balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a gatpanapun pu kekayu ngan. Kumusta ko pu? Mayap mu naman pu. Gagamit yang talimhaga ing Ginu, ba neng a-explika ing kayarian na ning banua. Nanu la reng talimhaga? Ngana ning Ginu, makananu meng apakiwangis kalupa, kaparehu. So, kuma ka metung bage, pakilupa me ketang metung a bage, ban kanita mas aintindian me at mas akit me. E mu pu minsan ginamit ne ning Ginu ing talimhaga ning binhi ning metung a tatanam. E tamu pa mu pu malilili karing detalye. Pwede meng ilarawan ing kayarian na ning Dios, anting tiru nang Jesus, pati ring anak tamu, pati ing relasyun tamu king metung at metung, pati karing mikaluguran anting binhi. Bakit binhi ya? Kasi ing binhi, tutubu ya, daragul ya, mamunga ya. Makanyan tamu mu naman pu. Aliwa mu ing kayarian na ning Dios. Pati reng anak yu, relasyun yung mikaluguran, relasyun yung miasawa, pati ing bie tamu, sariling bie tamu. Ding kapagnasan tamu, ding parasan tamu. Apakiwangis me, ngana siguru ning Ginu, king metung a binhi. Mengari tangan binhi. Bakit? Uling kailangan tang tumubu, dagul, at mamunga. Dakal pung mialiwang kuwentu tungkul kareng tanaman. Atin ku pung mapilan a balung kuwentu tungkul keng tanaman. Ken pung lumang tribu dareng Indian keng Amerika. Bayu pa pu me-imbento ing palakul. Potang atin lang buring iragsang tanaman, ing gawan da pu kanu retang tribu nga reta, deng makatwa, abak-abak, padurutnan de ing tanaman, kaybat ala lang gawan, nune panagkasan de. Panagkasan de ing tanaman. Ala kang kwenta, dapat maputut ka, mawala ka keti, mibagsak ka sana, mate ka sana, di panagkasan de. Pilan pung aldo ita, abak-abak, panagkasan de ing tanaman. Kaybat mapilan a aldo, langi ing tanaman at miragsa ya. Balu da pu reng mananaman ini. Usu la ngeni reng plantita, plantito. Deng tanaman kanu atin lang feelings. Nung buri meng dagul at lagu at mamunga, balang abak pakisabian me. E mi mu didiligan, pakisabian me. At tutu pu ini, aku maniwala ku kanini, reng tanaman, mabie la rin, kalupa tamu, mabie tamu. So, maula naman inuman, maula naman lambis. Kakwentuhan ke pu i Atsing Mirna minsan, atin ya kanung metung libru, sana param ne kanaku. The Secret Life of Trees, ngana nitang libru. Deng kanung adwang tanaman, manamisiping, istung lalangi ya at maybug mate ing metung. Ing gawan na nitang kasiping nang tanaman, e makaing sipsip danum. Ban kanita, ining mainang tanaman yang mas manikwang danum. Pegaralan de pu ring science ita, at ikit dang tutu. Potang adwang tanaman misiping, itang masikan, suporta ne, dinan neng danum itang maina. At maski potang daragul na la, istung maina ing metung, lilungan ne ning metung. Or istung maina ya, mitomba ya tulid na ning metung, kaybat akit yu, misan metung la ring sanga da. Anya pu, reng mag-garden, akit mu no pangasanting deng bulaklak da, uling pakisabian da la. Pakisabian da la. Ing kaipuisipan ku, siguru ing Dios, potang akakit na ing pangawan tamu, potang akakit na makananu tang mipanyira, ampong mikapanasakit lub king metung at metung. Siguru isipan na ning Apung Ginu, mapanggewa ku na lang tanaman ding taung areni. Ban kanita mipapagmasabal la, ban kanita e la makaing bubulad, ban kanita kadna la daragul, pasipamunga, ampong lalabung. Siguru isipan na ning Apung Ginu ita, sana gewa ku na lang tanaman dening taung areni. Ban kanita ala nang magindredus, ban kanita ala nang mipapate, kadna la daragul at misaup-saup king metung at metung, kadna la mamungang dakal. Pero sumangid na nita, maniwala ku, mas masuelu ya ing Ginu. Mas masuelu ya ing Ginu. Anggang pung deng tanaman ating sipsip. Atin lang tenam minsan king Cotabato, dakal a mahogany trees. Kanita, miyusu la ring mahogany trees, ne? Ano bilis dagul, apupul da la la. Oneng apansin da, deni palang tenam da, sipsip la reng tinanam e. Sipsip la naman ding tenam da. Ano katako danum, mamamate la retang, mawawala la danum balun detang keng siping da. Alang mabibie ng aliwang tanaman ketang, karetang palibud da retang mahogany trees. Ay, atin mu rin makanyan kareng tanaman. Pero siguru potang lalu na kata ning Ginu, e no lalu deng masuksuk, e no lalu deng mangatsura, e no lalu deng alang bunga. Akakit na la mu retang mamunga kekatamu, akakit na la mu retang malagu kekatamu, akakit na la reng maganaka kekatamu. At masuelu ne, at isipan nang sapat no rening taung areni. Akit na la naman deng tanaman, akit na makananu lang lalabung, babie salilung ding aliwa, mamunga manyaman ding aliwa. Paburen no retang e mamunga, at matula ne karening mapilan a mamungang areni. Uli na nita, didinan na katamu pang bie ning Apung Ginu. Amen. Amen. Yabe tala pu karing panalangin tamu ding kapatad tamung mag-wedding anniversary, di Danilo ampo i Maria Elena Lacson, Lito at Melda Regalado, Glenmar at Evelyn Mendoza. Para pu karing kapatad tamung mag-birthday, Joselito Castro, Constancia Sicat, Diosdado David, Danny Ocampo, Agnes Luris, Eva Rivero, Juanita David, Mishia Adlai Ong, Anaia Claire Dacus, Noah Takishima Ocampo, Teresita Elizan. Para pu karing intensyon da ri Atching Lorna Dizon, Kong Adrian Manabat, Ray Rivera. At para pu king kapayapan ding kaladua ra ri Lourdes Guanlao ampo i Celia Timbul. Yabe tala pu reng sarili tamung intensyon, deng sarili tamung anak, at ding mabilug tang familia. Tahimik tala pung idaun king Dios. O Dios a Ibpa mi, mamunga ke pu sana anting planu mu at kapagnasan mu para kekami ngan. Nung e ke man mamunga, makabie ke sanang salilung ampong suporta king metung at metung, kalupa na ning Ginu ming Jesucristo, a mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap la arapan na ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at kaligayan ning keyang lagyu, at kekatamung isaplala ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, tanggapan mu sana reting kekeng ain, ipaintulut mung papagbanalan da kami at pagdalang kaligtasan. King lagyu nang Jesus a Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Isipan ye at luguran ing Dios. Isipan mi at kaluguran. Pasalamat ta king Dios a Ginu tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati, o Ibpa, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Kaya binayu mu ing sablang bage at dininan mu ke ngan dake king kaganapan na. Bista man Dios ya, linubas na ing kayang sarili king kaligayan, at kapamilatan na ning daya nang mibubu king krus, inatad na ing kapayapan king yatu. Uli nita, kambe da ring sablang koro ding angeles, daralit mi ing keka ligaya at ngami ngan sasabi: Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios a mayupaya. Mitmu ya ing banua at ing yatu king kekang ligaya. Hosana king kakatas-katasan. Mapalad ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Hosana king kakatas-katasan. O Dios a Ibpa mi, tutu kang banal, at buri ming paramdam keka ing kekaming kapasalamatan. Daraun mi la keka deting tinape ampong alak, at aduan ming itubud me ing Espiritu Santo. Ban deti, malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Ban kanita, adaun mi keka ing pigkalub mu kekami. Ketang benging bayu ya mate, kabang kasulu na la ring kayang kakaluguran king karelang tauling hapunan, kinua ne ing tinape, pepasalamat ya keka, pirasu ne, at binie ne karing kayang disipulus, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat na ning hapunan, kinua ne ing kalis. Pasibayu yang pepasalamat keka, binie ne ing kalis karing kayang disipulus, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan ye iti anting kapigaganakan kanaku. Gaganakan taya ngeni ing Ginu, anya matula tang ipasyag ing misteryu ning kasalpantayanan. I Kristo mete ya, i Kristo sinubli yang mebie, i Kristo datang yang pasibayu king kawakasan ning panaun. Ibpa, uling kaluguran mu kami, agkatan mu keng lumapit king kekang dulang. Katmuan mu kami king tula ning Espiritu Santo, kabang tatanggapan mi ya ing katawan at daya ning kekang Anak. Ginu, ala kang kakalinuan karing anak mu. Aduan ming ingatan mu la deng kaluguran mi, lalung-lalu na i Francisco, kekaming Papa, i Florentino, kekaming Obispo, at panalangin mi la ding kekaming makatua at ding kekaming miangubie. Ganakan mu la ding daralan kasakitan at lungkut. Ganakan mu ding Kristiano nukarin la pa man, at ding sablang tau king mabilug a yatu, lalung-lalu na ding masakit at ding pakakalulu. Maglapo kaming kapagmulalan, potang akakit ming gagawan mu para kekami, kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan nang Kristu, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Ngeni pu ing metung a familia, abe-abe tamung mipapanalangin king Dios, karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Atyu banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, keti sulip anti banua, mipamintuan ing lub mu. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad kekami karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung pagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kakung kapayapan babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampon bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu manatili sana kapilan man kekayu ngan. At keka antimurin. Matula tayu pung ibie ngeni ing kapayapan nang Kristo king metung at metung. Kapayapan pu kekayu ngan. Peace be with you. Kapayapan. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. Ini pu ing Ginu tang Jesucristo, ing Kordero ning Dios a milalako king kasalanan na ning yatu. Mapalad tamu itamung mayayaus tanggap king Ginu. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas mu ya ing amanu mu, kumayap na ku. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, e ka sasawang sasalbag binhi kekami. Saupan mu keng dagul anting planu mu't kapagnasan mu, at mamungang dakal kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Santiago Apostol, ipanalangin mu kami. Virgen de los Remedios, ipanalangin mu kami. Santo Cristo del Perdon, pakaluluan mu kami. At ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu at antabayanan ning Ginung Dios at ing kekong familia, ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing misa tamu midaun ne, ume kayu king kapayapan at tula ning Ginu. Salamat king Dios. Mayap a bengi pu kekayu ngan, salamat pu king kekong pamanagun, mimingat ko pu potang muli kayu. Good evening pu. Alang kantang pangwakas. Kanta tamu, pangwakas a kanta. Panyara. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ginung Dios a mayupayang tutu, pasalamatan da ko pu, king maski aku makasalanan ku, linusan mu ku, e uling king kanakung laga, nune uling ning ganaka ning kekang pakalulu. Pekabsian mu ku pu, king kakamal-kamalan a katawan at daya ning kekang Anak. Ipanalangin ku king iti sanang banal a Eukaristia, e na ku sana darala king pamanatul at parusa, nune king kapatawaran at kaligtasan. Maging ya pu sanang aligan ku iti king kasalpantayanan at mayap a dapat. Linisan na ku sa pu karing kasalanan kung depat, at lukuban na ku king mipnung kapakumbaban at kapamintuan, at gawang mayap karing kapara kung tau. Proteksyunan na ku sa pu niti karing sablang marok, mayayakit at e mayayakit. Ilapit na ku pa sa pu keka, O Ginu, at tayran na ku king bie alang angga kayabe mu. Tayran mu ku pu, akung makasalanan, king dulang nung nukarin ka, at ing kekang Anak at Espiritu Santo, king tutu at maslag a sulu, alang anggang tula at kagalakang alang angga, kambe ding kekang banal. Ipagkalam mu iti king lagyu nang Kristong Ginu mi. Amen.